М7 трасса ҫинче Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнче ҫине-ҫинех авари пулать. Сӑлтавӗ ялан тенӗ пекех пӗр – транспорт хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухни. Утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ВАЗ-2109 автомобильпе пыракан водитель хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухнӑ та МАЗпа ҫапӑннӑ. Пӑтӑрмахра 19 ҫулхи хӗр вырӑнтах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Унӑн виҫӗ тантӑшӗ вӑйлӑ аманнипе Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине лекнӗ. Пурте вӗсем Пушкӑрт Республикин Ӗпхӳ хулинчен. Ӗнер 15 сехетре Ҫӗрпӳ ҫулӗ ҫинчех тепӗр пысӑк авари пулнӑ. Hyundai Solaris водителӗ хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухнӑ та DAF фурӑпа ҫапӑннӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн хыҫра килекен Mercedes Hyundai Solaris-а пырса ҫапӑннӑ. Аварире ҫӑмӑл автомобильре ларакан виҫӗ ҫын шар курнӑ. 23 ҫулхи водитель реанимацие, унӑн 19 ҫулхи мӑшӑрӗ нейрохирурги уйрӑмне лекнӗ. Вӗсен ҫичӗ уйӑхри ачи вара хыҫалти ача ларкӑчӗ ҫинче пынӑскер, анчах ҫыхӑнманскер, авари вӑхӑтӗнче малти чӳречерен тухса ӳкнӗ. Телее, вӑл хытах аманман, чӗрӗ юлнӑ.